الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه. وعن مكحول. وعن مكحول رضي الله عنه، saking Makhul radhiyallahu anhu. Nyamana dhibi' Abu Abdullah Makhul bin Abdullah Asy-Syami, dari Syam. Abu Abdullah Makhul bin Abdullah Asy-Syami. Nasaba anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, satemene Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku nasaba, masang sapa Kanjeng Nabi. Menaruh, memasang al-manjaniqa ing manjanik. Manjanik nèka ketepel perang. Bisa diartikan langsung bima'nal murad, panèka mortir atau sejenisnya bom atau napa, meriam. Sè teppa' jiyâ Maryam apa Miriam? Miriam. Meriam Belina. Nasaba masang ala ahli Thaif, ngatasi ahli penduduk Thaif. Akhrajahu, ngeto'aken hu ing hadis sapa Abu Dawud, Imam Abu Dawud, fil Marasil, ing dalem kitab Al-Marasil. Wa rijaluhu, utawi pira-pira perawina hadis iku thiqatun, kumandel kabeh. Wa wasalah, lan mausulaken hu ing hadis sapa Al-Uqaili, Imam Al-Uqaili. Bi isnadin, kelawan sanad dhaifin kang dhaif, an Aliyin, saking Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, muga-muga paring ridha sapa Gusti Allah anhu saking Sayyidina Ali. Dari Abu Abdullah Makhul bin Abdullah Asy-Syami, beliau adhâbu bahwa saongghuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah memasang al-manjanik, ketepil perang, dâ' ka penduduk kota Taif. Wa qala Al-Suhaili, Imam Suhaili berkata, sè kamaksud kalabân manjanik inggih panèka ar-ramyu bil manjanik, memanah atau melempar sesuatu dengan menggunakan alat. Alat ketepil. Dhâddhi, ketepil perang nèka rajâ, bânnè ketepil sanèka. Ketepil nèka dhâddhi kanton sè èontallaghina bom otabâ apoy untuk dilemparkan ka benteng pertahanan moso. Nah, nèka ollè hokomma. Menyerang moso otabâ membunuh moso, membunuh musuh dengan cara al-manjanik, ketepil perang nèka ollè hokomma, karena Nabi sallallahu alaihi wasallam juga pernah memasang ketika untuk menyerang penduduk kota Taif. Nah, nèka adalah dalil yajuzu qatlul kuffar idza tahassanu bil manjanik. Hadis nèka adalah dalil ketika diperbolehkannya membunuh atau menyerang orang kafir ketika mereka tahassanu bil manjanik, mereka mempunyai benteng, alat, yakni al-manjanik. Dhâddhi mosona ngangghuy manjanik, ya ngangghuy manjanik. Karena manjanik itu termasuk bagian daripada membunuh atau membakar. Sedangkan membakar orèng nèka ta' ollè. Senjata api. Padâ bhâi, api nèka ta' ollè untuk membunuh. Apoy nèka ta' ollè untuk matè. Bânnè alat untuk matè, apoy nèka. Apapun, baik hayawan ta' ollè èbunuh kalabân cara dibakar dengan api. Hayawan, orèng, sampèyan pegghel dâ' kalèng, moro la èobbhâr. Paona, bhungkana paona. Pegghel ka bilis, moro bânnya' èobbhâr. Haram hokomma, ta' ollè. Membunuh makhluk, baik hayawan ataupun manossa, ngangghuy apoy ta' ollè. Karena apoy nèka untuk nyèksa ghu' neng naraka. Nèka ngangghuy. Nah, manjanik nèka ngebom ya pakai membakar. Jadi orèng mon kennèng èbom pasti terbakar. Mortir pun bisa membakar. Senjata juga pakai api, bisa matè'è senjata api, pakai api. Bhidhâ bhâreng peluru karet, tidak mematikan, tapi tak membuat mati. Nah, hadis nèka ma' ollè. Nèka yajuzu qatlul kuffar idza tahassanu bil manjanik. Ketika moso nèka ngangghuy alat ketepil perang nèka, mau tidak mau, mon enten ya dinna' kala. Dinna' saompama alat coma perang, wah, bisa ngangghuy bom. Kabit apara berri' bom kèkè'an. Ya, adâ' bânnya'na orèng, Pak. Maka Kanjeng Nabi ketika menyerang kota Taif, ketika moso ghellâ' ngangghuy, ya, tahasson bil manjanik, maka Nabi nasbul manjanik. Kanjeng Nabi juga masang al-manjanik. Al-manjanik ke perang nèka pakai apa nyamana roda, terus kè nga' model anu, bânnè nga' model panteng, coma ta' kènè' nga' panteng. Rajâ, anu. Dhâddhi karena sè èantemmaghi nèka apoy. Nah, nèka sampèyan mon matè'na, mon meddhila mano', ollè peddhil, kèng sakèra sampèyan nèka meddhila sakèra'a teppa' dâ' ka anggota daripada mano' ghellâ' sè sakèra'a matè, jhâ' teppa' sokona. Karena itu bagian dari nyèksa. Mon sampèyan ta' bisa mèghâ, èpanteng padâ bhâi. Èpanteng, sakèra sampèyan manteng nèka teppa' sasaran, dâ' sakèra mon teppa' èpantengnga sampèyan nèka langsung matè. Mungkin adâ', na'-kana' nèka namaèn panteng rè adâ' la. Bilâ nobun nga' acan, akalongan panteng, bilân jâ. Ya. Kèng nga' sè po-seppo nèka ghi. Nobun nga' acan dinano. Akalongan panteng la. Teng-pantengan. Ollè manteng, ollè sakèra sampèyan teppa', mon teppa' dâ' bunto'en, ghâghâr, nèka masakè' ka mano'. Walaupun ngangghuy peddhil, sakèra meddhil, teppa' dâ' bâgiyân-bâgiyân sè sakèra èteppa' nèka bisa langsung matè. Mon enten ajhâ'. Karena nyèksa ka hayawan nèka nyamana. Ta' ollè nyèksa ka hayawan. Ya, paham ini? Nah, dhâddhi karena manjanik, napa panteng perang nèka ollè èangghuy ketika si moso ghellâ' ngangghuy manjanik nèka untuk menyerang umat Islam, maka umat Islam pun diperbolehkan ngangghuy al-manjanik. Balang jumroh ngangghuy manjanik ya apa, Ustaz? Bismillah, Allahu Akbar, panteng, pegghel ka sètan. Jhâ' korang lega mon karo ngantem. Bismillah, Allahu Akbar. Anèka binangkana ngantem sètan ketika aghudhâ Nabi Ibrahim, ketika Nabi Ibrahim nyembelih Nabi Ismail atas perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, lèbât mèmpè, beliau amèmpè nyembelih Nabi Ismail, maka Nabi Ismail adhâbu dâ' ka Nabi Ibrahim, "Ya abati if'al ma tu'mar, satajiduni insyaallahu minas sabirin." Lakonè parèntana panjhennengngan, wahai Abah, karena kamèmpèn panjhennengngan parènta dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, satajiduni insyaallah minas sabirin, insyaallah kaulâ dhâddhi orèng sè sabbhâr. Berangkatlah Nabi Ibrahim ngèbâ Nabi Ismail, tempatnya neng Jamarat, neng Mekah, neng Jamarat, tempat pembalangan. Maka ketika pedang nèka pon bâdâ neng lè'èr, sètan terus aghudhâ Nabi Ibrahim sè kèra'a menggagalkan bân ta' melakukan perintah Ghustè Allah sè aropa menyembelih. Nah, nèka cobâna Nabi Ibrahim, ta' andi' ana' sekian puluh tahun, akabin bân Sayyidatina Siti Sarah, akabin polè bi' Siti Hajar, pas andi' ana' sèttong Nabi Ismail, kèng soro bellè bi' Ghustè Allah. Sèra kowat nyembelli ana', jhâreng sakè' bi' ta' sangghep nèser. Wah, nèka soro bellè. Akhirnya, Ghustè Allah tidak mungkin menyia-nyiakan Nabi Ibrahim. Akhirnya ketika èbellè, ya, Malaikat Jibril dâteng ngèbâ embi' kibas sampè' mangkèn akorban bi' embi'. Saompama akorban bi' ana', sèra sè akorban? Ta' mungkin bâdâ orèng akorban ana'. Lah, nèka ketika Nabi Ibrahim ngalakonè parèntana Ghustè Allah sè lèbât mèmpè ghellâ', maka sètan aghudhâ terros, akhèrra èantem bi' Nabi Ibrahim, pèng pètto', pèng pètto', pèng pètto', ula wusta Aqabah, ula wusta Aqabah, ula wusta Aqabah. Nah, nèka carètana Iblis aghudhâ otabâ sètan aghudhâ Nabi Ibrahim. Sampè' mangkèn ghâbây ritual haji, pona. Dhâddhi orèng ngantem nèka, bânnè ngantem tempat pembalangan, nèka saongghuna ngantem sètan sè aghudhâ Nabi Ibrahim. Bismillah, Allahu Akbar. Ta' lega, èpanteng. Teppa' ka cèthagghâ orèng, Pak. Ngantem apa budi-budi. Tahun 2000, sebelum 2005, 2001, 2002, anèka pembalangan itu banyak kejadian orèng matè. Ya kan orèng abalang sakareppa. Bâto rajâ bâdâ, padâ ta' nembo'-nembo' nèka parosak kabbhi. Mangkana nginep neng Musdalifah nèka nyarè bâto sè cokoppa untuk abalang. Bâdâ sè ngangghuy panteng, èkèker. Abalang èkèker, tao polana ètèla' sètan, jâ. Apa lopot dâri sètan èpanteng. Orèng celleng. Hei, ah, muskilah. Ah, bahaya bâdâ. Ghi' teppa' ka orèng. Uta' pangadhep dâ' kaulâ panteng, ya, wah, arè, ya. Wis, wis, wis. Jârè grimèsan kaulâ jârèya, Pak. Bâtona sakantongan, jur aja. Nunggu panteng. Abalang èpapanteng. Dâ' remma, Mbah. Dâri jhâu. Sasemma' ghi' pon la taranya, apa saat nèka jâ. Bunter kènè'. Èkaroyok orèng saalam dhunnya, torè, neng pembalangan nèka. Wah, kaulâ ghi' nonton tè, somor kènè' mangkèn lebar terus pa' tingkat mangkèn. Sobung pon kejadian neng Mina, kejadian Mina, kejadian Mina, sini samangkèn sobung pon. Mangkèn luar biasa mangkèn, empat tingkat. Abalang dâ' remma. Terus lurus dâri bâbâ nèka lurus dâ' attas nèka. Dhâddhi bâdâ tanda untuk pembalangan. Mon bilân coma enga' menara sèttong nèka. Mangkèn nèka bentuk tembok. Bisa dâri kassa', berarti abalang adhep dâ' bârâ', sè adhep dâ' tèmor, berarti abalang dâri tèmor, adhep dâ' tèmor. Èhalangè tembok mangkèn. Tambah nyaman. Masih aberangkat bân-abân saè mangkèn. Bu, mon bilân. Ngèbâ panteng dâri jhâu. Kaulâ la abromowan kaulâ. Sabellunna bromo, kaos kaki, bromowan, ajaketan, kaos kaki, kaos tangan. Wis pokokna la, la tako' dang-tendang orèng, ta' sandalan kaulâ. Kaos kaki ennem ya kaulâ. Lapis ennem, sopajâ empo. Jhâlân dâri terowongan. Ngètè la orèng manjani kènè'. Terro orèng celleng ngèbâ kantongan, pas abalang. Ngangghuy jiyâ. Allah, teppa' ka cèthagghâ orèng ta' bucor, jân kaulâ. "Hei, haji, yo, haram, haram," jân kaulâ. Polana teppa' ka orèng, mon hutè pangadhep ka engko' èpeluru. Nah, èko wajah, ya, èko nyambâ' la. Seorang celleng Badui repot, jân kaulâ, Badui, jân kaulâ. Ro ta' ngartè. Ta' ngartè Badui. Mato karto marè cermet kaulâ. Oke. Nah, dhâddhi ngangghuy manjani nèka mon aperrang, bânnè ngangghuy matè'è orèng. Ghi ngangghuy alat bhâi, mungkin untuk Ngaghâ ajâm, otabâ apa, bâdâ malèng ngèco' nangkana sampèyan, panteng di bâbâ. Teppa' ka budi. Toron aja, oke, begitu. Nèka dalil adalah napa? Ketika moso ghellâ' ngangghuy mortir atau ngangghuy bom, kennèng, walaupun pakai api. Sampun ngangghuy apoy ta' kennèng untuk matè'è orèng, matè'ana apa bhâi. Ta' ollè sampèyan matè'è bilis, kalèng, ola', bi' apoy ta' ollè, haram hukum. Karena apoy nèka untuk nyèksa paghi' neng naraka. Bahkan sebagian guru ghulâ, rakèt kassa, rakètnya nyamuk, nèka ta' kasokan karena membakar. Kan moro langsung gerreng nyamuk. Lah, obat nyamuk nèka kan ta' matè'è, makapèlengen tok. Karo mon sponsor ya matè'è, sè macet terro paju. Tanpa asap. Dimma bâdâ obat nyamuk adâ' asap. Kan co-ngoco sè pancen bâdâ oko sè rèya sè makapèlengen dâ' rengngè. Namong sampèyan ngangghuy tas-cetas, tas-tas, kan rebbhâ ngangghuy setrum. Nyèksa orèng bi' setrum pun jhughân ta' ollè, karena jhughân bagian daripada membakar. Nah, nèka ma' ollè, polana mosona ngangghuy manjani. Moso buru dâlem pertahanan, ngangghuy bom dâri dâlem. Ya, adâ' bânnya'an moso mon orèng Islam ta' ngangghuy katepel, dhâddhi ngangghuy katepel. Al-manjani nèka bisa èartè'è mortir, bom, meriam. Nah, nèka ollè ngangghuy nèka selama moso ghellâ' ngangghuy peralatan perang sè nèka. Nah, tambah akhir, tambah akhir, nah, tambah canggih. Bânnè coma ngangghuy katepel mangkèn. Bisa ngangghuy bom, bisa ngangghuy macem-macem. Mon bilân ghi' aghâbây marè nèka èberri' apoy untuk terros nèka ta' bu-ambu pon sè èlontarraghi sampè' ka saburu. Karena mon teppa' dâ' orèng ghi' sakè', polè ghi' bisa ngobâr. Nah, dhâddhi nga' carètana neng perang-perang kan bâdâ neng YouTube-YouTube perang. Sè apoy èontallaghi, apoy èontallaghi, kan manjanik nèka nyamana. Manjanik nèka nyamana. Nah, ketika kaum muslimin entar dâ' penduduk kota Taif, maka penduduk kota Taif pun juga ngangghuy manjanik, maka Nabi nasbul manjanik, ngangghuy manjanik kèya. Masang manjanik. Nah, ketika laènna perang aja. Pola sampèyan mantengnga mano', mantengnga ngoseng. Musen, musen, musen. Mantengnga musen, ngoseng nèka maksudnya. Mantengnga. Nah, sakèra sampèyan manteng, sakèra ta' nyèksa. Pateppa' dâ' bâgiyân-bâgiyân sakèra bisa langsung matè. Paham ya? Nah, dhâddhi bânnè kaè sakarep, Pak. Nah, manteng mano' teppa' ka cèthagghâ orèng ghâgghâr bâlissa. Bâdâ nyamana Pak Musa. Pak Musa nèka orèng Semongkrong Lekko. Teppa' ju-toju' è compo'. Bâdâ orèng bedil mano'. Lurus, teppa' ka mrèmata. Sè kanan. Sampè' mangkèn. Dhâddhi operasi ghi' ta' tanggung jawab. Nyong kok ta' bedil orèng, kok bedil mano'. Bedil mano' kèng teppa' dâ' Pak Musa Semongkrong nèka. Sampè' mangkèn. Cacat sè kanan nèka. Èteppa'è gotri, kassa', èteppa'è gotri anona bedil mano', kassa', tembus, kassa'. Bâdâ polè kanca kaulâ, kanca Pondok Sarang, Jawa Tengah. Nyamana Sukir. Sukir. Aghâjâ'. Ta' peddhel, kon. Peddhilân lagi. Pelurus mator. Peddhil ongghu bâdâ è dâlem. Bâdâ ongghu peluru, ècoblos. Orèng kènè' oca' Sukir, iyâ pola coblos, iyâ. Kanca Sarang. Oh, kok aghâjâ', kok ghuyon, dah. Tembak, kon. Tembak, yo. Temenan, temenan. Apa-apa, apa-apa. Sè nembak ya aghâjâ' kèya. Ta' tao sè bâdâ essèna. Ya coblos sè ngoromatan. Jhâ' aghâjâ'ân bi' dhil-peddhil kèya. Jhâ' aghâjâ'ân bi' manjani, bi' ngebom, bi' mercon. Aghâjâ' bi' mercon. Aghâjâ' bi' mercon, nga' dina maèl rèng bilâ. Bâdâ errèk. Errèk anu somangkona gawo ka mercon. Buar, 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 bubu, jhâ' rebu'ân. Pas nemmo bâlângghur dina maèl. Bâlângghur ta' odi', ta' èsèrèpo, Pak. Di, Ajiyâ mercon, yâ, enjâ', ta' apa-apa, yâ. Dhâggi' mon la para' leddu' èbuwâng, can sè. Enjâ' leddu' è tana. Lah, moro-moro cublus, kèna. Bâdâ orèng mangkèn, dhiyâ kaporan Siti Mael. Kembung sareng, yâ. Yâ, mercon, jadi. Oh, dhâggi' buwâng, Gus, mon para'. Mon para' jârèng ngokos, serepong. Ngokos serepong. Ada leddu' è tana, modal batin. Iku leddu', can buru-buru kembung. Ya Allah, zaman kono bilâ macem-macem carèta. Osom panteng sè tadâ', osom HP sè tadâ' panteng, yâ, lah. Osom mercon. Ngghi, padâ nèka termasuk bagian dari apoy, sè aghâjâ'ân bi' apoy-apoy jiyâ. Atau sate masakte, Bang. Untung, ya, somat, waduh, lah, sate masakte. Ada sakte moso apoy, ya. Atraksi-atraksi yang apoy-apoy itu ta' cocok, ghulâ. Nah, karena sifatnya membahayakan. Waduh, sè ghuring, nghuring tellor, sabâ' cèrè karo. Èngghi, atraksi-atraksi. Ta' mandi. Kobor take. Lah, atraksi laèn, atraksi apa, ta' tungkeset, apa. Waduh, sè rambi aèng kerras. Kancana ta' apa-apa, tapa' dhiyâ londot. Sè aèng kerras, sè mandi. Jadi atraksi sè abahaya'aghi, pola. Atraksi sè sabiyasa, bela. Èlèndhes bi' sepeda motor, ta' apa-apa. Mon bi' silinder aja. Ada sè keppet, ya. Apa sè atraksi èlèndhes bi' silinder. Mon ta' pèpè, mon ta' pèpè. Iyâ, mon Tom and Jerry. Mon Tom and Jerry masih èlèndhes. Lah, dhâddhi tello bâlâ, gitu. Orang dan bapak, oh, tidak boleh. Mon bânnè Tom and Jerry, jhâ' macem-macem atraksi bâreng silinder, tèpè songghul, salah bola. Iyâ, mon kocèng rowa. Pèpè bi' silinder kennèng angèn. Ghâgghâr kaonan, deh. Dhâddhi bisa nabâng tèkos polè. Ta' tè-matè, ghulâ nyarè jiyâ engko'. Ta' nem tè-matè kocèng. Rèpot ghulâ polon kocèng sè kalato. Tapè kennèng dhunnya film, mon neng dhunnya nyata kan kala asllina tèkos bi' kocèng. Kan ta' tarèma polana nèser ghulâ ka kocèng. Tèpès, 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 odi' polè. Apa sè atraksi dâ' iyâ? Ghu malanggu, mong karo sepeda motor, kènè ngapècèt ka Saipul marè. Pècèt ka Musen, deh. Marè. Kita memang ngangghuy bhârâng sè abhâjâ'aghi aèng kerras, apa. Wis, tako' mandi ghulâ marè dâ' Cak Nur, ya. Cak Nur kan kok mandi, terkenal mandi Cak Nur. Ya, itu tampung, ya, Pak. Bâdâ tamoy di Sorbhâjâ, teppa' bâdâ ghulâ. Nang Kang, Kang, jhâ' rame-rame, Kang. Modern ngalako, Kang. Oke. Anu apa, Wan? Anu, ya, iya, anu, ya. Nah, malah beddhung yang anu, nèka sè kapapedho. Ndar, ma' ta' apa-apa. Ta' apa-apa. Dhâggi' pas la mandi. Nang, jhâ' ngomong, jhâ' ngomong pènapè, Kang, ngomong, Kang. Kènè-kènè apa anyaknya? Ngghi, nang. La semmo dhâggi' la tamoy la èjhâjhâl dâ' remma, ya. Molè, pola nyèjhâl ngènè kok. Weh, jhâjhâl, jhâjhâl. Lenten torè, na. Nuwun, ngolok ngakan. No, peddhengngaghi kan, kuwi, bapak-bapak. Siapa? Bong durung, kan. Lenten, Kang, bâdâ anu, jhâ', kok ta' parcajâ. Atraksi ya, deh, ya. Ya, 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 ya. Ètegghu', ghulâ sè nèka ètegghu', ah. Bi' ngangghuy sèkep ètegghu', ah. Billahi, mon mandi, ghulâ la peddheng. Iyâ, dhâggi', kok mon mandi kandhâ, kan, ghulâ mandi kandhâ. Ta' ghellem, Cong, ghulâ sandher. Ya, peddhengngaghi, Kang Muhib, Cong. Ngè, jhâjhâl. Peddheng kandhâ, bânnya'. Terros, Bon. Cak Nur nèka, Kang Nur, Bon. Gila. Cè' ana'na sonat, sonat dhibi'. Gus Badrus sakè'. Gus Badrus rembhâng sakè'. Cak Nur andi' obhât. Obhât apa? Enjâ' mandi. Arapa kakè terros? Anu, Cak, sakè' kaulâ, Cak. Sakè' apa, Bân? Bâdâ-bâdâ bhâi, Cak. Bârâmma kok hajâ greges. Napang, napang, uwil napang. Napang, uwil napang terros bârâs, bârâs, Bân. Èsuntik bi' Cak Nur. Bocah ghâjâ, wah, arèya obhât tentara. Arep TNI. Mandi. Dhâggi' molèna kakè mon ta' tamba seggher, Pak. Ghântèna rèya kodhâ ghulâ. Dhâggi' bâ'na suntik, iyâ la bâ'na kandhâ. Èsuntik bi' Endor nèka, Pak. Ta' èlucana sarong, èsuntik è attas sarong. Èsuntik bi' Endor. Langsung tek, kecep. Kolobot, ya. Kolobot. Jhâ' terus, terus. Toko. Sakèna, ta' èdhâbu. Jhâruna ta' èdhâbu, adhâ-adhâ, èterrangaghi lho. Lho, nèka, Kang, lè' keliru mungkin saged abses. Dhâbu, dhâbu. Waduh, ghulâ sè kembu arèya, teppa' dokter sè ghilâ, jhâ'. Wis kuat terus ngamok, Pak. Nah, jhâ' libur ya. Nang, nang, terus, nang. Majalah nganton, nah, tako'. Nang. Nèka kok, Bun? Nèka la keliru, jhâ' keliru. Èterrangaghi bi' dokter aja. Saged abses. Keliru, lè' keliru uratè abung, ngghi. Dhâddhi pancet dhâl-bhândhâlân. Suntikan nèka, ya Allah. Nah, èngà' carèta nèka, ghulâ. Dhâddhi, ghulâ la ta' parcajâ, ghulâ la. Ta' ghellem ghulâ molaè kadhâ' ghi' ta' èdhâbu molaè ghulâ. Tako' engko' marè. Terros ta' tarentar ghulâ. Karena dokter ghilâ rèya. Orèng èpeddheng apa ya tako' mati kan kok. Karena caltong cetakan itu kan. Atraksi sè biasa. Ta' osa sè bahaya ghilâ. Tako' ghi' mèsen ghulâ. Ngghi, nah, dhâddhi, ta' osa bi' apoy, mon aghâjâ' jhâ' bi' bhârâng sè abahaya'aghi. Nah, karena nèka membahayakan keselamatan orang lain. Nah, wallahu a'lam bishawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك. كلماتك كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك كلماتك كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا. لنا في ديننا مع القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي كرما وارزق الكل دائما وأخلاء أتقياء علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا وأصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر واستر وأنت أكرم من ستر. تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الأهل الكرام الشرفاء وعلى الصحب مصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولينا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف. أحصى، فحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد، الحمد لله رب العالمين. الفاتحة إلى حضرة حبيبنا شفيعنا رسولنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء والشهداء والصالحين أينما كانوا، وحلت أرواحهم من مشارق الأرض ومغاربها برها وبحرها، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام ابن حجر العسقلاني، ثم إلى روح صاحب هذا المقام الجد عبد الله وزوجته الوالد أحمد بن عبد الله وإخوانه، ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويفيض علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاته في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة والجنة، ويختم لنا بالحسنى في خير الطفع إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.